Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kena keu zi 9 tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme ka gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Nagaland ge Nagaland Policeme ne sa ze Nagaland State ge lung ze chagume gari tei ze gari gu leisi nchi makme leine za nîm gu lei ze kacheu lei. Zai aipau lam ge Nagaland Policeme ne warning pei gai de lei. Zai penui ne sa ze Nagaland State ge lung ze gari gu leisi nchi mak zai penui gu number plate ge ze registration number ga zai registration hangge ze apply tew gai nibe number plate ge number gabe teibe leine gari mpuiki ge gari ze ngaudau lei dizai na penui ne legal action ze penui peireige lu gu lei ze sa lei. Zai aipau lam ge Nagaland Policeme ne pressme suage lianchi chiak kai ze Provisions of Motor Vehicle Act chai sui ze Nagaland State ge lungme ramme nangnui miramme dagene gari ze lui ze bam leu zai ndu nangnui zi registration ge ze tew hechi gai ra lei ze kacheu de lei. Miramme zi ne register tew lu ze gari teibe ze du lun mak gu lei ze kacheu de lei. Aipau lam ge legal action ze Provisions of the Act chai sui ze lu gu lei ze sa lei. Zaine chirunne mak ze Nagaland Policeme ne government tâtewme penui tâ luai dime retire tat time ze du penui government gu gari teibe ramme ze departmentme suage peiwang gai nra rang gai de lei ze cheu mak lei zai ndu henai kum tingkum kum 2023 chuna election nta rabe bam bambe gu pe gu process ze luaibe ria ze gari ze tei le lau ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District, Boro Chenam Kelo kacheube bam ge electric current kebabe gabeibe ziegene ai Civic Action Project kum 2022 benai kum 2023 gu ARCP mata ze tew ndo gai daibe chai sui ze Haflong Assam Rifle Battalions under the aegis of Headquarter Inspector General Assam Rifle Eastme ne solar street light kacheube kebabe tingchie mbi ne tatbe medai ze Boro Chenam Kelo ge kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Assam Dima Hasao District Boro Chenam Kelo kacheube bam ge electric current ze laba lamui lei ze kacheu de lei. Kagene hênamram kesangbe chang dibe ziegene electric current ze nchui mak kaksang lei ze kacheu lei. Chipau ziegene kelome ramme tingmuî hige mpuinung ramme henapoine ramme ngkeune ze lung hereu kaksang de lei ze kacheu de lei kemuibe ziegene. Chipau ziegene kelo ge pesuitewme ramme ne Assam Rifle Battalionme dage aize solar street light ze kelo ge install tew gai ra kai gai ra hangge rang gai bei de lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur Kamjong District ge kelo kecham chambe ge tat tibe dam mai ge North East State Manipur ge tewze kamneube kero drugs ze kanggibe kiangna ne tewze kamneube kero kateleube drugs benai reheu kateleube helu ze 250 acre ria tew nsia chang de lei ze kacheu lei. Zaine district gu administrationme ne sa ze Kamjong District kacheube ge tat tibe dam mai ge 250 acre ria tewze kamneube kero kateleube helu tew kansiabe ge ze under the supervision of the District Deputy Commissioner Rangnamei Rangpeter kacheube peu ne kelo ge pesuitewme ramme ze ngua lu zai kelo lo gene kelome ramme ze ngua lu ze ai tewze kamneube kero kateleube helu ze 250 acre ria tat tibe dam mai ge tew kansia lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 kena keu hezie 27 mai dezaine Nagaland Legislative Assembly, NLA election bam ra belam gene candidateme nâlangbe mai nomination paper raube mai tat tibe kena keu hezie 7 tingkum 2023 dam mai ge mina hang 101 candidateme election nta ra hangge nomination ze file tew gai kakdai de lei ze sa lei. Zai Nagaland ge nomination file tew rabe nâlangbe hezie tat tibe kena keu hezie 7 tingkum 2023 dam mai ge candidateme election nta ra hanggene mina hang 101 nomination file tew gaime chipau ruage Dimapur benai Tseminyu gene mina hang seruk nomination raw gai lei ze cheu, zai Peren, Kohima, Tuensang, Noklak zai Phek gene mina hang 13, Mokokchung gene mina hang mengeu, Zunheboto benai Wokha gene mina hang 22, Mon gene mina hang chum, Longleng gene mina hang teset, Kiphire gene mina hang chum, Chümoukedima benai Shamator gene mina hangna nomination ze file tew gai lei ze kacheu de lei. Zai chuna Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 kena keu hezie 27 mai dezaine Nagaland Assembly election bam ra belam gene candidateme ramme election nta ra nomination raukeu gai nime pelane ziemmename chuna haina ze mina hang 25me ne nomination ze raukeu gai ni lei ze kacheu de lei. Zai ai nomination raw gai nime leine nomination lu dai rabe nâlangbe hezie ze kena keu hezie 10 tingkum 2023 mai ria lamui lei ze kacheu lei. Zaine Turkey benai Syria kedei ge tattibe hemamai benai dammai ge getei ka'nchibe 7.8 magnitude wangbe gene ziemmename chuna pelane tew ze chai chang dibe mina 11,200me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Turkey benai Syria kedei ge ai getei ka'nchibe wangbe gene ziemmena gekieme je heki ramme bakeu ze dapchim nibe ziegene rescue team ziemmena ram je peu ze ’nripatme bau ne penui tâ bam sau mak ze chuna ria tewtat ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai hela hela country kecham chambe gene ai rescue team ziemmename je peu ra hangge wangme du misongga ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Turkey benai Syria kedei ge ai getei ka'nchibe wangbe gene aisona ziemmena gekiebe kechaibe kuâ seu ra hangge henum gai rei lei ze sa lei. Zaine aipau Turkey benai Syria kedei ge getei ka'nchibe wangbe ruage Turkey kedei ga getei ka'nchibe je peranchi ka'ntew lei ze kacheu de lei. Zai ai Turkey benai Syria ge getei ka'nchibe wangbe ruage Turkey gene ziemmename getei ka'nchibe gene chai dibe 8,500 ze mina 74me chai lei ze cheu. Zai Syria kedei gene mina 2,600 ze mina 62me chai de lei ze kacheu de lei. Zaine Turkey benai Syria country ge ze getei ka'nchibe wangbe gene heki bakeu ze ziemmename je dapchim kagene ziemmename chai makme keringbe misongga ze dapchimme du lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai rescue team ziemmename je ’nripatme bau zene ai heki bakeu ze ziemmename je dapchimbe gene ’nripat kai nibe du misongga ze lamui lei ze cheu. Zai hena point ramme cheibe ziegene penui je dapchat lak ze kagene dapnam ze rescue teamme ne ’nripat kaime ne du misongga ze la lei ze kacheu de lei. Zai Turkey benai Syria country ge minute zai kunta ’nsangne ziemmena chaibe kuâ ze seu ze bam di de lei ze cheu. Zai chirunne mak ze penui ki sia kam dibe ziegene ziemmename ramme geki ze lung hereu ze kahegeibe gene du ziemmena chai pat ti de lei ze kacheu lei Turkey benai Syria country ge zeu. Zaine Turkey benai Syria country ge getei ka'nchibe 7.8 magnitude wangbe ziegene ziemmename ramme lung hereu gesang ze penui ki du ga di ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Turkey benai Syria kedei ge getei ka'nchibe wangbe bam ge hegei kakesangbe bam zai kevun lua lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ziemmename ramme lung hereu gesangbe chidibe ziegene Indiaram ge Kerala state gu Kerala government ne ai Turkey benai Syriame hangge penui kangabe tew ze kecharangkâng crore 10 pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine Turkey benai Syria countryme hangge getei ka'nchibe wangbe gene kangabe India government sau ze Indiaram ge state gene nga ra hangge zuapatbe ze Kerala state zene railangbe rei lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan country Thang District kacheube bam ge Pakistan Security Force sipaime benai Pakistan kedei ge hênamkiangna lung ze bamme Tehrik-i-Taliban Pakistan, TTP kiangname bau kahereibe gene Pakistan Security Force sipaime ne ai TTPme hênamkiangname mina 12me je kapchat ni de lei ze kacheu lei. Zaine kedeirei ge mpeumi zai mpuimi ramme ne kena keu hezie 14 mai dezaine Valentine's Day ze hengi ra hangge kedakua lei ze kacheu de lei. Kagene Indiaram ge Animal Welfare Boardme ne citizenme ramme je kena keu hezie 14 mai dezaine ketumpui ze pambe mai kau hak di ze peting chitau ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zaine aipau lam ge Indiaram gu Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairyme ne Animal Welfare Boardme je hero lu ze kena keu hezie 14 mai dezaine Indiaram ge kau hak di ketumpui ze pambe tingnaimikpui chitau ra kamkeu gai lei ze kacheu lei. Aigene namai kena keu hezie 9 tingkum 2023, bamai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, zai chaugume chuna ria, Zeme News ma nsa ngking lu ze video like tew gai mak bam na haimena ze video like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei.